Сәлеметсіздер менің құрметті сүйікті көрермендерім, жазушыларым. Жалпы жасырын номермен соғу үшін міне тор басамыз. 31 тор сосын телефон номер кіресіздер болды. Оған жасырын номермен соғылады. Бірақ достар, бір кеңесім, түнде соқпаңыздар. Мысалы, түнгі 11-ден кейін немесе 11 мен таңғы 9-10 аралығында соқпаңыз, себебі адам ондай уақытта ұйықтап жатады. Әрі сондай уақытта адам өте ашулы болады, себебі сіз оның ұйқысынан оятып жіберуі мүмкін, немесе басқа себептер болып қалуы мүмкін. Барынша жасырын номермен соқсаңыз, тек сізді түсінетін адамдарға ғана соғыңыз, себебі қазір жасырын номерді қуанышқа орай анықтап алуға болады ақылы түрде және тегін түрде. Оны қалай анықтайды деген сұрақ туындаса, біздің біліп жүремін де бар. Енді сіздер білесіздер қалай жасырын номермен соғу керек екен. Телек, Алтел, Билайн, Актив барлығында дәл осылай жасалады. Біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз және төменде біздің интернет дүкеніміз бар. Сенімді интернет дүкен деген соны қарап шығыңыздар.